Chini production ni General Secretary Debulal Tripura. Chwng je mantwi chubachu khaina bagwi tini oro phailaikha. Chwng tini o chubachu no success khai thangna bagwi. Khe to Moses Jamatia, ang khe born and brought up in Tuithampui. Acha. At present, I'm residing in Agartala by the side of Auxilium. Acha. And Auxilium ni family ni borok chwng khe. Chwng Auxilium o chwng bus project rok khlai chwng bus rok runs khai tong. Acha. Chwng actually oro tini Nairang kami school, oro chwng cherai rokno tini chini chwng swrwngnai, chini biyalo kwlai tongnai cherai rokno chwng oro chubana hinwi phaikha. Kwbangma chwng sponsor khlaigwi. Acha. Jorao chwng even tabuk ang bo sponsor khai tongo. Khoroksa ani driver ni bwsajwkno Auxilium o. Acha. Taklai admission bo khlai laikha. Hostel o bo salagwi, hostel o bo pori rwgani bagwi sister song accept khaikhe hostel o bo sponsor khlaigwi ang porwi tongo. From the part of my effort hai. Thik. Belai khe hambai Maitang Production rokno, chini oro phaigwi school o nirok omo hai contribution rok khai phaimani bagwi. So we will pray and we also will cooperate you. Tei nangphuru rogo bo chwngno nirok at least information roi phaila hwnkhe chwng kisa preparation rok teibo kaham lai khamo. Norok suddenly phaimani bai norokno chwng twi rok khawani rok, chini oro twi rok tabuk suddenly chwng arrange khaima liya ni bagwi belai haphano hambai norok phaimani bagwi belai chwng happy. Omo hai khe chwng teibo chini chwrai rokno chwng promote khaigani nango, chwng uplift khaigani nango, chini simani no chwng bwskango phaigwi chwng omo hai khe phunukgani nango chini hamjakmani no. Belai khe hambai, thank you.